Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Reverend H.Y. Gama, over to you Mtsogoleri. Pepani monga anena kale a session break yathu. Chipepeso chachikulu chipite kwa tonse. Ndipo koposa banja limene lakhutsidwa mwachindunji, amayi Chipungu pamodzi ndi wana wawo komanso abale, abusa Masona Tembo, akuluakulu tonse aboma amene tili pano, akulu ampingo atumiki, chigwirizano cha amayi ndi abambo komanso maneighbors onse, amayi Chipungu, pepani kwambiri. Tiyeni tipemphere. Yehova, tasonkhana chipinda muno kuvomereza kuti palibenso cholengedwa china pa dziko lapansi choopsa koposa imfa. Zikomo kuti nthawi zonse mukachita chotere pakati pathu, mumakhala ndi cholinga chodutsa zimene ife timaganiza. Palibe mmodzi yense wa ife amene amadziwa kuti bambowa akhoza kunyamuka, koma inuyo mumadziwa. Chifukwa chake tikufunafunabe chitonthozo kuchokera kwa inu amene mumadziwa. Ndipo ndi chiyembekezo kuti mudzalimbikitsa mizimu yathu, mudzatsegula maso athu kuti tikhoze kuona. Mu dzina la Yesu tapemphera. Amen. Okondedwa, madzulo ano tidzalimbikitsana ndi mawu a Mulungu kuchokera mu Chipangano chakale. Ndipo ndidzawerenga ndime zingapo kuchokera m'buku la Yobu chapter number 38. Ndidzawerenga ndime ya 12 ndikudumpha kubweranso ndime ya 19 ndi 20 ndikudumphanso. Ndime ya 12 ndi funso: kodi walamulira mmawa chiyambire masiku ako, ndikudziwitsa m'bandakucha malo ake, kuti agwire malekezero a dziko lapansi nakutumule woyipa achokepo. Verse 17, kodi zipata za imfa zinavumbulukira iwe, kapena kodi unaona zipata za mthunzi wa imfa? Kodi unazindikira chitando cha dziko lapansi, fotokozera ngati uchidziwa chonse. 19, ili kuti njira yomukira pokhala kuunika, ndi mdima pokhala pake pali kuti? Kuti upite nawo kumalire ake, kuti uzindikire misewu ya kunyumba yake. Yobu chapter number 41 verse number 24. Mtima wake ulimba ngati mwala, inde ulimba ngati mwala wa mphero. Ikanyamuka amphamvu achita mantha, chifukwa cha kuopsedwa azimidwa mzeru. Munthu akayiyamba ndi lupanga ligoma, ngakhale mthungo kapena muvi kapena mkondo. Chitsulo ichiyesa pesi, ndi mkuwa ngati mtengo wowola. Muvi suithawitsa, miyala yapoponyerapo isandutsa chiputu. 33, pa dziko lapansi palibe china cholingana nayo, cholengedwa chopanda mantha. Ipenya chilichonse chodzikuza ndiyo mfumu ya zozitama zonse.
Mulungu adalitse kuwerenga kwa mawu ake, ndipo ndi odala anthu amene amamva mawu ndi kumachitanso mawuwo. Amen. Okondedwa, tivomereze kuti tili mu nthawi imene ndiyovutadi, kuti sitingathe kufotokozera kuti kodi tikudutsa mu nthawi yanji. Komabe mungokhala ndi chithunzithunzi kuti palibe chimene chimachitika pa dziko lapansi chimene sichikuchitika mdziko la uzimu. Ndipo zimene zimachitika pa dziko lapansi ndi reflection chabe kuti kumwako kukuchitika chiyani. Ndipo munyengo imene tikudutsamo dziko lonse lapansi ndi nyengo yopereka mafunso ochuluka. Koma si ntchito yophweka kuyang'ana zochitika ndi kulumikiza ndi lemba m'Bible, chifukwa ukhoza kuponya mosavuta. Koma mawu achidule ndi awa: Yesu Khristu ali pafupi kudza ndithu. Ndipo chosoweka ndiko kukonzeka kuti mwana wa munthu akubwera kudzatenga mpingo. Ndipo inu mudzike nawo ngulu limenelo kuti zitavuta zitatani koma inu nokha mudzanyamuke. Ngakhale anthu onse kuno ku Malawi atatsala pa mkwatulo, koma inuyo munene kuti ine ndikufuna kudzapita nawo. Mukamayenda chimene chikhale pa mtima panu. Ndawerenga Yobu chapter number 38, ndime ya 12, 17 komanso 20. Ndawerenganso Yobu chapter number 41. Ndipo zonse zimene ndimawerengazi ndi mafunso. Okondedwa, buku la Yobu lili mafunso ochuluka, chifukwa ndi munthu amene analowa mu zinthu zimene munthu wake sumatha kumvetsa. Angakhala anzake amene adabwera kudzamtulukira, Bible limanena kuti adakhala pansi kwa masiku 6 akungomuyang'ana mpaka masiku 7 akungomuyang'ana, munthu akugudubuka mpulusa. Sabata linalo ndi pamene adayamba kuyankhula. Chilichonse chimene anzake Ayobu adayankhula momweruza. Kwa iwowo anali anthu amene amakhulupirira kunena kuti munthu kamavutika moyo uno ndiko kuti walakwira Mulungu pena pache. Paja alipo anthu amene amakhulupirira kuti kuvutika kulikonse kumene munthu amadutsa ndiye kuti amene akulangidwa. So iwowo amaona kuti Yobu akulangidwa. Ndi Yobu akuyankha kuti ayi, sindikulangidwa monga wochimwa ayi. Ndi chifukwa chake paliponse pamene Yobu akuyankha, chimene akuchita ndi kutenga moyo wake wa tsiku ndi tsiku ndi kuyika poyera. Akuwauza chilungamo chake. Ndi anzake wawo kakamirabe kuti ayi, musaumirire kuti ndinu olungama ayi. Mukadakhala olungama simukadadutsa mzimenezi. Koma mkati mwa zokambirana zimenezi, buku la Yobu limatipatsa mafunso ochuluka, kumadutsa 330 mafunso amene ali m'buku limodzi. Koma mkati mwa mafunso amenewa, Yobu akufunsa mafunso akuluakulu atatu. Chifukwa angakhale iyeyo sakumvetsetsa kuti mmene ndimakhalira ndi Mulungu wanga akhoza kulola bwanji naye kudutsa mzimenezi. Sakumvetsa. Posamvetsa chimenechi, Yobu okondedwa akufunsa funso loyamba pa Yobu chapter 3 ndime 11. Akuti ndinalekeranji kufera m'mimba ya mayi wanga. Mukudziwa inu kunena kuti alipo mavuto ena amene ululu wake umaposa ululu wa imfa, mpaka na munthu umasankha kuti zafika pa bora ninkadafa. Ulipo ululu wina umene death becomes a lesser evil to a point imene ukhoza kusankha to let me die. So ululu umene akumva Yobu
mkati mwake akufika pofusa kunena kuti ndidabadwiranji, mpaka na kunena kuti likhale lotembereredwa tsiku limene ndabadwa ine, mpaka akufika ponena kuti otembereredwa munthu amene adatenga uthenga kukanena kuti namwali waima. Njira ina ndikadapanda kubadwa zonsezi sindikadakumana nazo. Anthu ena amafika potero. Mwina nkutheka iniyo mudalo wako mnyengo zina matenda omwewa udwala komweko okondedwa anthu timadwala, koma alipo anthu ena mdziko munomo akudwala chipatala chilichonse chidauza kuti sichikupeza nthenda iliyonse mwa iwo. Nyama iliyonse mthupi mwawo idatengedwa, ya kumutu, ya kumapazi, ya pamimba, idapita ku India kukaisa adani kuti sitikupeza vuto. Koma okondedwa samagona. Ndiyo akufika pamene papa ni matenda nanena ndidabadwiranji, mpaka kusirira kuti kodi waja amene amangoti kubadwa nkufera pomwepo bwanji ine nkadakhala mgulu limene lija. Funso lake loyamba. Koma funso lachiwiri mkati mwa ululu akufunsa Yobu. Pa Yobu 14 verse number 14 akunena kuti kodi munthu akadzamwalira adzakhalanso ndi moyo? Njira ina akufuna adzifunse kuti kodi zovuta zimene ndikudutsazi, kuti ndamwalira ndidzakhalanso ndi moyo nkudzadutsanso museko yomweyo, kapena kuti ndamwalira ndikalowa moyo wina umene sinkadutsa mwizi. Amafuna Yobu atadziwa zimenezi. Koma mkati mwa ululu Yobu akudzadzifunsa yekha funso namba 3. Akuti kodi munthu angalungamitsidwe bwanji ndi Mulungu wake? Yobu chapter 9 verse number 2. Kodi ndikhoza kutani kuti ndikhale pa ubale wanga Mulungu wanga? Mafunso amene wakondedwa ali mkati mwa mafunso ochuluka amene Yobu akufunsa, komanso anthu omzungulira akuzifunsa. Koma ali mkati molimbana ndi zimenezi, Mulungu anadzayankhula. Mulungu akuyamba kuyankhula mu chapter 38. Pamene tsopano Mulungu akufunsa mafunso ake. Funso loyamba ndi limene ndawerenga. Akuti kodi lilipo tsiku limene iweyo utadzuka udalamulira kuti dzuwa lituluke 5:30 lilowe 6 o'clock? Kodi lilipo tsiku limene iweyo udalamulirako kayendedwe ka dzuwa nunena kuti lero dzuwa lituluke 4:30 ndipo ndikufuna lilowe 6 o'clock? Amafuna kumfunsa Yobu kuti kodi unali nako kuthekera kwakuti ukhoza kuyika nthawi yakubadwa? Kodi uli nako kuthekera kuyika nthawi yakumwalira? Kutuluka kwa dzuwako akunena za moyo, kulowa kwake imfa. Kodi okondedwa munthu ali nayo mphamvu yakuti akhoza kunena payekha ndidzabadwa pa 6 July, ndidzamwalira pa 10 December? Palibe. Pozindikira kuti munthu sangathe kupanga ziwirizi, tiyene tidzimuopa Yehova. Andi sikungomuopa mwakuchura pakamwa. Okondedwa mdwa, musalole moyo wanu kumayendetsa nokha, chifukwa dzuwa inu simungalitulutse. Moyo tiyeni timulole Yesu Kristu azititsogolera, chifukwa sindidadziwe tsiku langa lobadwa, ndipo sindingathe kudziwa tsiku langa la kunyamuka dziko lapansi. Popeza tinalibe mphamvu ya kudziwa tsiku lathu la kubadwa, tidzikhala ndi mantha
tikamaenda moyo uwu okondedwa sikuti tikungoyenda ngati mashini. Pali wina wacha amene amayendetsa moyo umenewu. Pali wina wacha amene amayendetsa moyo umenewu. Amen. Okondedwa, tilibe mphamvu yakudziwa tsiku lathu lakufa, mafedwe, malo ofera. Tilibe. Bambo Chipungu ndinawalondola zipatala zimene amapita. Ine akubanjawo sitimadziwa kuti Bambo Chipungu moyo wawo uchokera ku Adventist. Sitimadziwa. Chifukwa kuseko alowa ndi kutuluka. Ndipo okondedwa, ine pa bambo yawa ndi pamene ndaphunzira kuti ifeyo ngati amuna tikakwatira mkazi, nkhani yathu imakhala chikondi. Koma Mulungu sayang'ana chikondi, amayang'ana chisamaliro cha iweyo. Chifukwa chake mkazi akutchedwa thandizo. Okondedwa, choona ndichi, amayiwa agwira ntchito. Amayiwa agwira ntchito. Chifukwa chakuti ku Africa munthu akadwala nthawi yayitali ndi ululu wa matenda wake, timalowa mu sapato zake mpaka timavomereza kuti akapumule. Chifukwa bambo adutsa mululu, adutsa matenda. Andi tikamanena kuti akapumule, imakhala njira kuti tizitonthozebe ifeyo, tivomereze chowawacho, chifukwa sitingachitire mwina. Koma ngati mwa ululu umenewo panali munthu wina pambali pawo limene linali thandizo lawo. Okondedwa, anthufe timakhala nawo abale athu, azimwene wathu, azikulu wathu, azing'ono wathu, azemwali wawandani, timakhala nawo. Koma akangomva kuti kuchipatalako ali ndi amuna wawo osewo tulo, amagona bwino zosawakhudza. Amadziwa beti ngati ali ni wakazi wawo, akazi ali kuti ali kumeneko. Mulungu akutonthozeni mayi Chipungu komanso banja lonse, wana onse, ana amene ndi odabwitsa mmene achitira support kuonetsetsa kuti bambo awowa tisangovomera kuti akudwala ndi amwalire. Koma tichite chilichonse chimene tikhoza kuchita mpaka tione kuti talepherera bati chimene wanawo anapanga chimenecho. Chifukwa penabe umadzamvabe kutsutsika ukaona kuti kuthekera unali nako koma sunachite. Zikatero umasowa mtendere. Koma ukapanga gawo lako ngakhale zitere, umatha kuona kuti you get comforted and say, I did it. I prayed my law. And anawa apanga mbali yawo. And ku Adventist si chipatala wamba. Amene munapita ku sipatala wamba. Even ukamaenda nkolido sungamve fungo la mangwala. Kumeneko kumene wanawa anawayika bambo wawo. Sindi kuti kumene kumamveka mangwala sisipatala, koma ndikungonena mmene ukoko kunalili. Tambetsano okondedwa, mkati mwa mafunso amenewa kudzamfunsanso funso lina pa verse number 17 mpaka na 20. Yobu chapter number 38 verse 17 akumfunsa funso akuti, kodi udalandirako vumbulutso la kuopsa kwa manda? Kodi udakhalako pansi nkulingalira kuti kumanda nkoopsa bwanji? Kodi lilipo tsiku limene mutapita kumanda muyika munthu, munakhala malo ena chete nkunena kuti nkuzifunsa nokha, pamene takwirira ndi kutseka dzenje ndi kuyika maluwa pamwamba,
munthu amene ali mkatimo ali mu mdima otani. Ndi chifukwa chake ndime 17 mu chapter number 38 akufunsa funso ili: kodi zipata za imfa zinavumbulukira iwe? Kapena kodi unaona zipata za mtunzi wa imfa? Kodi unazindikira chitando cha dziko lapansi? Ili kuti njira yomukira pokhala kuunika ndi mdima pokhala pake pali kuti? Okondedwa, sindikudziwa ngati mudakhalako pansi kulingalira mutakasiya m'bale wanu kumanda, kulingalira kuti kodi pamene tamsiya paja ndikukwirira ali mu mdima otani. Ndipo moyo umene wayamba kukhala kwa yekhako ngwa mtundu wanji. Ndikuzifunsanso nokha funso: kodi munthu amene amalowa mdzenje limene lija alibe Yesu amaona chiyani? Amaona chiyani? Chifukwa kondedwa, imfa si chinthu chosewera nacho. Ndi chifukwa chake kumapetopeto a buku limeneli Yobu chapter number 41 ndime 24, chimene Mulungu anga tsopano ndikuyankhula naye Yobu mwachindunji, nkumuwuza kuti sindimafuna kukupha. Koma anzako amene amayankhula zachabechabe, amene onse palibe atakhale ni moyo kufikira na iweyo utawapempherera. Koma popeza umalingalira kuti mwina imene ndi imfa, ndikupatsebe bwanji chithunzithunzi cha nyama imodzi imene imayimanso ngati imfa pa dziko lapansi. Ndi pamene ndinawerenga mawu Yobu 41 ndime 24, akuti mtima wake ulimba ngati mwala, inde ulimba ngati mwala wa mbero. Okole imfa ndi olimba mtima. Imfa ndi olimba mtima. Ndipo ikatsimikiza kunena apa tinyamula moyo uwu, munthu yamanyamuka. Amanyamuka okondedwa, pali ma doctor 5, mmodzi wa ku Germany, mmodzi wa ku Brazil, mmodzi wa ku America, mmodzi wa ku UK, wina wa ku Canada, osewa amadanzi atatsitsa magalasi, munthu amanyamuka. Amanyamuka. Akuti mtima wake ulimba ngati mwala, cholengedwa choopsa pa dziko ndi imfa. Mtima wa imfa ndi olimba ngati mwala. Ndi chifukwa chake Ambuye Yesu akunena kuti iweyo mphamvu yako ili kuti iweyo lero ndakugonjetsa. Amafuna anene kuti kamuna ameneyu ndi Yesu okondedwa ndi nkhani yochepa. Ndi nkhani yochepa. Akuti imfa mtima wake umalimba ngati mwala. Bible likunoti ikanyamuka amphamvu amachita mantha. Ikanyamuka imfa amphamvu amachita mantha. Amphamvu mphamvu zawo zimata. Okondedwa, nimafuna mudziwe kuti ngakhale pakati pa asilikali mzawo akaomberedwa ndi kugwa pasi tinkuona kuti wafa, amachita mantha. Amachita mantha. Amachita mantha. Akuti imfa munthu akatenga upanga simaopa. Simaopa. Akonde pa dziko lapansi palibe chida chimene mukhoza kuima nacho kuti ndi chida ichi tiopseza imfa. Akuti siziteka. Akuti chitsulo kwa imfa chimaoneka ngati phesi. Palibe chida choopsa kwa imfa. Ulime. Madambetsera kondedwa, ndime 33 akuti pa dziko lapansi palibe china cholingana nayo. Yobu 31:33, pa dziko lapansi palibe china cholingana nayo, cholengedwa chopanda mantha. Ipenya chilichonse chozikuza, ndiyo mfumu ya ozitama onse. Nimati ndikudandaulireni kunyamuka kwa bambo chipungu, zindikirani ichi.
simungate umaenda moyo unonoka chifukwa si wanu. Tsiku lobadwa simumalidziwa, tsiku lonyamuka simukulidziwa. Lolani kuti Yesu ayambe kulamulira moyo wanu. Monga nanena anduna aja mawu amphamvu kunena kuti inde olosera za nyengo akuterodi. El Nino amakhala ndi mbali ziwiri, amakhala ndi nkhope yakubweretsa vula koma yononga kapena kubweretsa ng'amba yoteratu. Koma mawu amodzi amene anena anduna akunena kuti God has a final say. God has a final say. Ndipo ife ngati sinodi wankoma kuyambira pa 3 August mpaka na 9 August sinodi yense wankoma akhala kusala kuja kwa 1 week. Because God has a final say. Ndipo mapemphero titumiza kumipingo yonse m'malawi muno kuti tiyenera tipemphere ndithu. Okondera posindikira kuti Mulungu ndi amene alamulira chilichonse kuphatikiza moyo wanu, sichepetseni pamaso pa Mulungu. Ngani dzanja lanu muyike pa mtima panu, ndikudziwa wena anu mudandira kale Yesu kukhala Ambuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu, koma wena simunatembenuke mtima mukuganizabe kuti moyo wanu mukhoza kumaulamulira nokha, mukhoza kumaulamulira nokha. Wena muganizabe motero. Ndipo gulu loganiza kuti mtima wawo lidziyendetsa lokha. Tikakachoka ku cemetery ku 18 kale ndi kuma bottle store. Wena ndikuzibwenzi. Wena nukamba betting ndi zina zotero. Ndeti kunena kuti zimene zozo silibe tsogolo. Silibe tsogolo. Tikamakachoka kumandako mukalingalire. Ndani amene adaperekeza mdima? Bible kuti ndani adauperekeza mdima mpaka ukafika pa khomo pake? Simungate. Perekani moyo wanu kwa Ambuye. So mulipo wena mudatembenuka mtima, wena simunatembenuke, chifukwa cha iwo amene sadatembenuke tufuna tachitira ulemu. Ino amene mudatembenuka kale tipemphera limodzi kwaperekeza anzathu ku mpando wa chisomo. Pamene bambo Chipungu akulowa m'manda, inunso mukhale kuti dzina lanu mulembetsa m'buku la moyo. Tayikani dzanja lanu lamanja pa mtima panu ndipo tipemphere limodzi pemphero ili. Ambuye Yesu, ndikuyamikani kuti munandifera. Lero ndikuvomereza kuti inu ndiye Mbuye wa moyo wanga. Munditsogolere masiku wonse a moyo wanga. Mu dzina la Yesu ndadzichepetsa. Amen. Ndipemphera mukhale bata. Tate zikomo chifukwa cha nyengo iyi imene takhudzika kwambiri. Pemphero lathu nthawi zonse linali lonena kuti bambo Chipungu mwapatse chisomo chakukhalabe ndi moyo. Mpingo komanso akubanja timapembedzera kuti bambo yawa mwapatse chisomo chakukhalanso ndi moyo. Asamale banja lawo, atukule dziko la Malawi mwachitukuko chimene akhoza kupanga, atumikire mu mpingo umene mudawayika. Uku kunali kulakalaka kwathu, koma inu simunalole kuti zitero. Tagonjera ku chifuniro chanu, takweza manja tagonja, pakuti champhamvu chopotsa mphamvu zathu chadutsa, ndipo sitingate kulimbana nacho. Mwaichi tikupereka mitima yathu m'manja mwanu. Alipo wena amene achita ichi mosweka mtima, alipo wena sakudziwa chimene akupanga, alipo wena achita popeza wenanso achita. Koma iwo amene achita ndi mtima osweka, amene omulandire mizimu yawo ndi kuyamba nawo kwatsopano.
zilipo zimene amazikonda kale, zimene zimawalekanitsa ndi inu yo Mulungu. Zinazo ndi zaphindu kwambiri, zinazo alemera nazo, zinazo atchuka nazo, zinazo ndizo chitetezo cha moyo wa tsiku ndi tsiku, zimene zikuasunga m'Malawi muno. Yehova ndikupemphera asakabwererenso kunjira zawo zakale, zisakawapindulire, ngakhale amapindula nazo zisawapindulire, ziyambe kukhala zoterera ndi zamanyazi pamene alimbikira kuzichita. Kuopsa kwanu kuti zinge ndi kutitsogolera. Mulisunge banja la chipungu, mulitonthoze ndi kulilimbikitsa. Alowetsa chuma chochuluka, alowetsa chikondi chochuluka, alowetsa nthawi yochuluka kuti apulumutse moyo wa bambowa. Koma sikunatheke kutero, mwabwezere zochuluka, mwatonthoze ndi kuwalimbikitsa. Mu dzina la Yesu Kristo Yehova tidzanyamuka pano kupita ku area 18 cemetery. Mutitsogolere, muteteze magalimoto onse amene vanthu adzayendapo. Akuluakulu athu adzakhalanso akubwerera malo osiyanasiyana kumene akagwiranso ntchito zina. Muteteze wina aliyense, musalole Yehova nduna iliyonse kukhudzika mu ngozi iliyonse. Musalole munthu wina aliyense amene wabwera pa chisoni ichi kulowanso mu chisoni china. Kuopsa kwanu kuwazinge, ulemerero wanu wapimbe. Ndipo okondedwa, chisomo cha Ambuye wathu Yesu Kristu komanso chikondi cha Mulungu Atate pamodzi ndi chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu kutsogolerani. Amen. Tipepese kwa kukulu, kwa kubanja, komanso tate bambo anyumba ino Reverend Yasin Gama ndi azibusa wonse. Pepani ngombiri ino former Vice President Dr. Michael Usi, nduna zonse zimene zili pano, maina Vicha, Nobo Whiskers, komanso ino achipungu amene imfai yakukhudzani kumbiri. Dr. Kabambe amene nanunso mwakhudzidwa. Pepani Regional Governor, maulemuwa ndidulira pomwepo chifukwa cha nthawi. Ndimati nalankhulako kunyumba kuja, koma ndingonenanso kunena kuti ife ndokhudzidwa kwambiri chifukwa cha imfai. Makamaka chifukwa chakuti amene agona apawa, ana amene anabereka kapena ana amene alera ndi amene akuthandizira kwambiri kubomaku kuti mwina boma nkumayenda. Malangizo amene amapatsa anawa komanso mmene adawalerera ndi zimene zakhala zikuthandizira. Tsono wamkulu akapita chotere nthawi zina umakhala pansi nkuti awalangizenso kapena apatse uphungu pa nthawi imene china chatsamwitsa ndi ndani. Choncho ndimati tipepese kwakukulu, komanso a State President ndiopepesa kwambiri, ndipo kuja nayola kuchula koma atipatsire chipepeso cha 1 million kwacha. Koma siningathe kuchoka pano ngati mtsogoleri osapemphanso mmene ndinapemphera ku nyumba, makamaka chifukwa choti Reverend Yasin Gama ali muno monga mwini bambo wa mpingo uno, kuti napempha kuti a president anati chaka chino malo moti tichite celebrate tikhale pansi tigwade na tilira kwa Mulungu. Tilira kwa Mulungu chifukwa chani? Chifukwa choti ndi zambiri zosamwitsa zimene tidakachita bwino mwina ku zaka 62 zimene takhala ndi ufulu ozilamulira. Koma chachikulu pamwamba pa zonse ndi chakuti anzathu amene amapanga za ukadaulo asayansi akulosera kuti akuti chaka chino kukhala ng'amba yoposa zaka zonse, ndi akumanena kuti imene ifanana ni ng'amba imene inachitika mu 1850, kutanthauza kuti ng'amba zonse zimene taziona pakatipa iwowo akuti ndi zochepa. Tsono a president akupempha kuti dziko lonse tipemphere chifukwa amene ali ndi final say ndi Mulungu, ndipo Mulunguyo
ndithu nkutembenuza ndipo ife nkukhala ndi mvula yokwanira kuzidyetsa tokha. Chifukwa ngati tisowa chakudya zambiri zimayima, ikonomi sichita bwino, anthu amachepetsa magulidwe a zinthu ndi kuti siziyenda, umoyo wa anthu umene akati adya amatha kumwa mankhwala zimavutirapo, komanso chitukuko chimene kuti ugwire zimavuta. Ndiye ndimafuna ndimalize popempha anthu a Mulungu onse komanso amalawi tonse kuti tiyeni tipemphere ndipo Mulungu amene amayankha atiyankha ndithu ndipo Malawi apulumuka. Pepani ampingo, pepani akubanja, pepani mpingo wonse, pepani. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.